Good evening. Class 10 evaluation test on pressure. प्रेसर पढिसकेपछि इभ्यालुएसन टेस्ट गरिन्छ. विद्यार्थी सेल्फ लर्निङ र सेल्फ टिचिङ प्रोसेस अनुसार विद्यार्थीले कतिको जानेर यो पाठबाट अब यो केही प्रश्नहरू गरिन्छ. यी प्रश्नको उत्तर दिन सक्यो भने विद्यार्थी सफल भएको मानिन्छ. क्वेसनहरू धेरै प्रकारका हुन्छन्. क्वेसन नम्बर 1, ड्र एन्ड लेबल. यसलाई चित्र बनाउने. नम्बर 1, सिरिन्ज, a medical device which is based on atmospheric pressure. यसलाई ड्र गर्ने र यसले कसरी काम गर्छ लेख्ने. लिफ्ट पम्प or water pump, air pump or bicycle pump, mercury barometer. A barometer is an instrument which is used to measure atmospheric pressure. Question number 2, verify that a hydraulic press is a force multiplier. यो बनाउने थोरै बल लगाएर धेरै काम गर्छ भनेर देखाउने. क्वेसन नम्बर 3, डिफाइन एटमोस्फेरिक प्रेसर. विषयमा एटमोस्फेरिक प्रेसर, द प्रेसर अफ एयर इन द एटमोस्फेयर. टोरिसेलियन भ्याक्युम अथवा इटालियन साइन्टिस्ट टोरिसेलीले पत्ता लगाएको हुनाले उनको नामबाट टोरिसेलियन भयो. यसरी ब्यारोमिटर बनाइन्छ. यसको लागि अलिकति बुझौँ, पहिला लेखेर पहिला बुझौँ. यो ब्यारोमिटर बनाइसकेपछि यो ग्लास ट्युबमा ब्यारोमिटर मर्क्युरीले भरिन्छ. मर्क्युरी भएको भाँडामा राखिन्छ. अब यसलाई यसरी हलाइन्छ. यसलाई इन्भर्ट गरिन्छ. इन्भर्ट गरिसकेपछि उल्ट्याएपछि यो माथि जान्छ. यहाँ अलिकति खाली ठाउँ रहन्छ, यस्तो ग्याप जस्तो रहन्छ. यहाँनिर टोरिसेलियन भ्याक्युम, यसलाई भनिन्छ टोरिसेलियन भ्याक्युम. द टोरिसेलियन भ्याक्युम, अब हेरौँ. इट इज द भ्याक्युम created at the top of an inverted barometer with mercury kept on a vessel with mercury. मर्करी भएको भेसलमा एउटा ब्यारोमिटर बनाइन्छ, लिइन्छ, यसलाई घोप्ट्याइन्छ. घोप्ट्याएपछि यो मर्करी तल झर्छ र यहाँ भ्याक्युम क्रिएट हुन्छ, पार्सियल भ्याक्युम. त्यसलाई नै भनिन्छ टोरिसेलियन भ्याक्युम. इट वाज फर्स्ट अब्जर्भ बाई एन इटालियन साइन्टिस्ट कल्ड टोरिसेली. सो इट्स नेम इज टोरिसेलियन भ्याक्युम. नम्बर सी, स्ट्यान्डर्ड एटमोस्फेरिक प्रेसर. स्तरीय वायुमण्डलीय चाप. इट इज द प्रेसर अफ एयर एट द सी लेभल. यसको भ्यालु दुई प्रकारले गर्न सकिन्छ. एक्ज्याक्ट भ्यालु अबाउट 10⁵ पास्कल एन्ड अकर्डिङ टु हाइट 760 मिलिमिटर अफ एचजी. क्वेसन नम्बर 4, स्टेट पास्कल्स ल. Also name some instruments based on it. For the sake of convenience, I will say the answer. Pascal's law states that when force is applied to an enclosed fluid, it exerts equal pressure in all directions. Name some instruments based on Pascal's law. They are hydraulic press, hydraulic brake, hydraulic jack, hydraulic crane. Question number 5, state the law of flotation. Name 2 instruments based on it. Law of flotation. It states that when a body is floating on a liquid, it displaces the liquid equal to its own weight. अर्थात् कुनै पनि तरल पदार्थमा कुनै वस्तु तैरिनको लागि यसले आफ्नो वेट, तौल बराबरको पानीलाई विस्थापन गर्नुपर्छ. A body floats on a liquid if it displaces the liquid equal to its own weight. 2 instruments based on it are के होला त, कुन आधारमा हुन्छ त? ल अफ फ्लोटेसन, हाइड्रोमिटर, ल्याक्टोमिटर. क्वेसन नम्बर 6, स्टेट आर्किमिडीज प्रिन्सिपल. Archimedes' principle states that when a body is partially or completely immersed in a fluid, it experiences upthrust or loss in weight which is equal to the weight of the liquid displaced by it. कुनै पनि वस्तुलाई तरल पदार्थमा राख्दा
के हुन्छ तरल पदार्थमा राख्दाखेरि त्यसले त्यसको वेट लेस हुन्छ, अपथ्रस अनुभव हुन्छ। त्यो अपथ्रस केसँग इक्वल हुन्छ भन्दा वेट अफ द वाटर लिक्विड डिस्प्लेस्ड बाई इट। क्वेसन नम्बर 6 मा हेरौँ। क्वेसन नम्बर 6 मा चाहिँ यस्तो छ, स्टेट आर्गुमेन्ट प्रिन्सिपल। क्वेसन नम्बर 7 डिफ्रेन्सिएट। त डिफ्रेन्सिएटमा डेन्सिटी एन्ड रिलेटिभ डेन्सिटी, डेफिनिसन मास बाई भोल्युम, रेसियो अफ टू डेन्सिटिज, एसआई युनिट केजी पर क्युबिक मिटर, नो एसआई युनिट। फर्मुला डी इक्वल एम अपन बी आरडी, रिलेटिभ डेन्सिटी को डेन्सिटी अफ द सब्सटेन्स अपन डेन्सिटी अफ वाटर। बी एम्प्टी शिप एन्ड लोडेड शिप। अलरेडी टोल्ड एम्प्टी शिप फ्लोट्स मोर सिङ्क्स लेस। यसमा लोडेड शिपमा सिङ्क्स मोर फ्लोट्स लेस। एम्प्टी शिप यसमा के हुन्छ, अपथ्रस मोर वेट लेस। लोडेड शिप अपथ्रस लेस वेट मोर हुन्छ। एयर प्रेसर एन्ड एटमोस्फेरिक प्रेसर। Air pressure, the pressure of air in a closed vessel like tube, tire, cylinder. Atmospheric pressure, the pressure of air in the atmosphere. Pascal's law and Archimedes principle. Pascal's law हेर्ने अथवा law of flotation हेर्ने र Archimedes principle statement लेख्ने। Question number 7. Question number 8. State or mention two conditions that a body floats on water. दुईटा अवस्थामा मात्रै कुनै पनि वस्तु पानीमा उत्रिन्छ, तैरिन्छ। What are the two conditions? Condition number 1, its density should be less than that of water. पानीको भन्दा त्यसको घनत्व कम हुनुपर्छ, त्यही भएर उत्रिन्छ। अर्को, if its density is more than that of water, or you can write in another way, a body with more density than water floats. कुन बेला फ्लोट हुन्छ त? When it is made streamlined or boat shaped. That means at that time upthrust is more than weight. इसलिए बढी पानी विस्थापित गर्छ। When it is made streamlined or boat shaped, upthrust more, it displaces more volume of water. यो अवस्थामा फ्लोट गर्छ। क्वेसन नम्बर 9 यस्तो छ। क्वेसन नम्बर 9 चाहिँ कस्तो छ भन्दा क्वेसन नम्बर 8, mention 3 factors which affect
liquid pressure hint for smart study hint then P equal HDG. Liquid pressure depends upon the following three factors: H, depth of the liquid, density of the liquid, and acceleration due to gravity. Question number 10. Suppose a body is floating. कुन बेलामा फ्लोट भइरहेको छ? Name two types of force when a body is floating or sinking in a liquid. कुनै पनि वस्तु कुनै तरल पदार्थमा फ्लोट भइरहेको छ अथवा फ्लोट भनेको उत्रिरहेको छ अथवा सिङ्किङ डुबिरहेको छ भने त्यसमा दुई प्रकारको फोर्स लाग्छ. के होला त? The two types of force are number one, upthrust of the liquid acting upwards. त्यो तरल पदार्थले वस्तुलाई माथि धकेल्छ, त्यसलाई अपवर्ड फोर्स भन्छ. अप means upward, thrust भनेको फोर्स. The upward force exerted by a liquid on a body which is floating or sinking on the liquid. Another is the weight of the body acting downwards. Weight acts downwards and upthrust acts upwards. दुई प्रकारको फोर्स चाहिँ upthrust and weight. सम्झिराखौँ, upthrust and weight. UW अथवा WU भने पनि हुन्छ. UW याद गरौँ. STUPW UW upthrust and weight. Question number 10 more. Question number 10. Evaluation test. Question number 11. Question number 11 इस प्रकार छ. What do you mean by that the relative density of aluminum is 2.7? अर्को पनि छ. What part of ice floats if its density is floats on water? So it is 800 kg per cubic meter. There are two questions, related questions. What do you mean by that? The relative density of aluminum is 2.7. It means aluminum is 2.7 times heavier than water of the same volume. इसको आंसर चाहिँ म लेखिदिन्छु. It means that aluminum is 2.7 times heavier than water of the same volume. सेम भोल्युम हुनुपर्छ. जस्तो सपोज भोल्युम अब 5 क्युबिक मिटर छ भने यसको पनि 5 क्युबिक मिटर सेम भोल्युम हुनुपर्छ. जस्तो अब 1 केजी 1 क्युबिक मिटर, यसको 100 क्युबिक मिटर यो सेम भोल्युम. अर्को छ
वाट पार्ट डज आइस फ्लोट, यसको डेन्सिटी यो छ भने कति फ्लोट हुन्छ, सिङ्किङ पार्ट पहिला डेन्सिटी अफ वाटर 1000 kg per cubic meter, density of the substance is 800 kg per cubic meter. What is relative density? Hint मात्रै भएको हुनाले density of the substance upon density of pure water at 4 degrees Celsius 800 by that means 0.8 अथवा त्यसलाई 4/5 part. This is relative density sinking. It is inside water. One part is outside water, sinking or inside water. 4/5 part चाहिँ inside water हुन्छ. Part outside कति हुन्छ? Part outside equal 1 minus 4/5 1/5. 1/5 is out of water and 4/5 is sinking. 5 भागमा 4 भाग डुब्छ भने 1 भाग माथि उत्रिन्छ, उत्रिरहेको हुन्छ, थोरै उत्रिन्छ. क्वेसन नम्बर 11 भयो. क्वेसन नम्बर 12 state regions already given. See the previous lesson. Question number next, study and answer. Mediums, weight of stone, weight of stone. Medium say PQR, 20 Newton, 25 Newton, 18 Newton. Weight of stone. Identify PQR as air, salt solution and water. 20 Newton सबभन्दा बढी जुन छ त्यो एयर हो. हिन्ट Q इज एयर, आर सबभन्दा सानो चाहिँ सल्ट सोल्युसन, बिचको चाहिँ वाटर हुन्छ. याद हो हिन्ट. हिन्टमा PQR मध्ये कसरी बुझ्ने, सबैभन्दा ठुलो भएको Q 25 न्युटन यो एयर हो, सबभन्दा सानो R 18 न्युटन भएको सल्ट सोल्युसन, मिडियम बिचको चाहिँ वाटर हुन्छ. फाइन्ड अफ थ्रस्ट. फाइन्ड of thrust. So of thrust is weight of water, weight of stone in water in air minus weight of water in air. कुन चाहिँ ठुलो हो र कुन चाहिँ होला त, यो माइनस यो गर्नु. What is of thrust? Of thrust equal weight of object in air minus weight of object in water. Air मा 25 न्यूटन छ. सल्ट सोल्युसन होइन, air minus water 20 Newton, 5 Newton is the of thrust. Find the mass of the stone. What is the formula? W by G. W भन्नाले weight of water, weight of stone in air 25 Newton upon G 10 Newton per kg अर्थात 2.5 kg. Weight upon acceleration due to gravity, Newton's second law of motion अनुसार यो आउँछ. क्वेसन नम्बर 13 यसै हो. अरू क्वेसनमा चाहिँ
क्वेसन नम्बर 14 में चाहिँ एप्लिकेसन बनाइदिन्छु यसरी क्वेसन नम्बर 14 write applications of air pump, water pump, syringe, lactometer, hydrometer, barometer, altimeter, sphygmomanometer to measure human lungs pressure. It measures human lungs pressure. Write applications, and sometimes you have to write down applications of atmospheric pressure and applications of hydraulic press, and you can write so many applications. Question number 15 is as follows: mention some properties of liquid pressure. Already written. Some properties of liquid pressure are as follows. Number 1, liquid maintains its own level. Number 1. Number 2, liquid pressure increases as depth and decreases as altitude. Number 2. Number 3, at the same height, liquid pressure is same, and liquid pressure does not depend upon the shape of the vessel. And another, के होला अर्को के हुन सक्छ, liquid cannot be compressed or expanded. यसलाई लिक्विडलाई तरल पदार्थलाई खान सकिदैन. अर्को, when force is applied to an enclosed fluid, it exerts equal pressure in all directions. यसरी 5 वटा लेख्ने. क्वेसन नम्बर 16 मा अरु पनि हामीले चाहिँ पढ्न सकिन्छ. यसमा के गर्न सकिन्छ भने यहाँ म एउटा बनाइदिन्छु. सिम्पल डायग्राम. यसलाई मानौँ 40 cm स्क्वायर. यहाँ चाहिँ सपोज 50 न्यूटन फोर्स. यसको वेट छ 0.8 स्क्वायर मिटर. व्हाट इज द फोर्स हेर्ने यहाँ नेम द instrument. The name of the instrument is hydraulic press. Hydraulic lift भन्नु छ, hydraulic press भन्दा पनि हुन्छ. On which principle is it based? This instrument called hydraulic lift is based on Pascal's principle. State it. Statement पे लेख्ने. नम्बर 3 मा स्टडी गर्ने एन्ड आफै पत्ता लगाउने. How much load can be lifted on piston B? यो piston A भनौँ, piston B मा कति न्युटन गरिन्छ? F1 upon A1 equal F2 by A2. यसलाई 40 by 10,000 स्क्वायर मिटरमा लाने. अनि F1 upon A1 equal F2 upon A2. Pressure is equal P1 equal P2. त्यो अनुसार using Pascal's law we can find the numerical problem. Okay.
दिस मच फर टुडे, नेक्स्ट टाइम इन नेपाली।